Salah bilang. Nih. Oh, salah. Masalah ini. Jadi, sila Raden Ngurah Suta, anjur jiwa. Uma sila man manadi, wala beka, wala wala. Wanjur jiwa mari, kala. Sila yo. Itulah wanita punya alasan kau. Suku anak itu yang belum di sini kuat. Jadi itu lagi. Dikaya anak itu beli dari dagang. Ayo. Oke, semua video sih. Ratu, dia satu lagi, jangan, asal lagi, ayo, makan dulu, Ratu. Jago. Nek janji. Ayo, begitu. Nyak, goyang. Nyak. Nyak. Nyak, ayo. Woi. Wah, nyak, mati. Jadi, kalau sebetulnya anak muda, ternyata baru, anu, yang benar, kalau kawin. Tadi langsung boleh kuning, boleh kuning, tadi rasa anak muda, mau ke belakang. Kan ini gue, ada di luar besi, tadi langsung sedang pasang. Sedang, ya, kalau sedang. Apa mirip di belakang, apa ada dengan. Itu masih bibi. Oh, bibi yang aman. Bang Dina ya, suka dia jadi apa? Ada lali pun terus. Anaké kula jani margiang minangka suara. Ya, ya. Ada tongosan. Ada tongosan. Ya, ada dong, ya, ada dong. Siap-siap menyambat senang pasang dulu. Ngiring mapitaksir sesuunan sareng sami sareng lima ngiring ajeng pikantik seniman jagat Serongga. Mangda ngicén pamargi anaké buka yang kala, mangda mresida anaké buka yang kala, margiang ring sajeroning taksir tumpah rahinané mangkin. Atau pinaka segehan, napi katur ring para ancang-ancangan Ida Betara. Ya, katur. Katur ring para ancang-ancangan iring-iringan kula, para bukti, mangda harmonis, Puan Agung tetekening Puan Alit, kéto masih Puan Agung atur alam semerta, atur né madan para buta, atur masih Puan Ajeng. Ira tujuan atur né madan banten jotan, masih ira padu, atur masih Puan Alit, pelatah-pelatah, pesomian. Atur lantas ring Puan Alit, Pinakati buta ring sajeroning Puan Alit, ané isi ané madan seduk. Seduk. Kedua, ané madan bedik. Bedik. To sejatiné ané buta né, ané atur di kaukuran. Patut, patut somya, ya seduk, bang, iwajang, bedik, ya. Tiduran, masih iwajang. Ada lantas pinaka cara mara, ada pinaka siap dalam. Lo pinaka tatahan di sarani pada buta. Bang onyang sida harmonis, sing bo harmonis, nak bo tentrem jagaté, nak belum jagaté, sing wada lewatan bebutan, sing wada madan piyegan, apa di seroné madan puja wali, patut madan pecaru, somya, do lalu, ado iraga ngidang, nyomyo, masih iraga, di lemah pada, mara ida ngidang, aturang lelah, ida Sang Hyang Wasa. Papan kamet pengadi sikian titiang, dawa saha purun titiang rahina mangkin, atur daging sesolahan puniki, kirang langkung ring sajeroning titiang, ping kalih semeton titiang pradina sareng sami, titiang kalahin awakang sajeroning taksu, titiang sami winuda.